進場了，飛進場了。 Txhob maj os. Cab mus, cab mus, cab mus los. Ob rau ya na. Ob rau pluag luag tas lawm. Rau pluag, tag kev, tag kev. Ob leeg raug mas xyov yuav mus ob tog li. Tsis tas ntaij fais os xyov tij mas lauj. Tsis tas ntaij fais os. Kub xeev thiab os. Tshuaj xeev yam tsis tau. Hmoov Cia txawv kua, Hmoov Cia txawv kua.关注关注一下啊。哇，这两个人打真精彩。太精彩了，太精彩了。Vaj qws ces yog tab ces neb neb tus tij ko tshab mas muab qws los rau lawv cov kab muab nyuj. Mov nej kuv yog tub ntag, ob tug tsav koob kiag thiab. Yog txhob muab nej cov los mas ib tug tsis neb kuj txib. Txhob muab nej cov peb tshaj peb kuj txib ne, peb koj ob tug koj peb nram, peb koj plaub tus peb nram peb tsheej ne, koj rau tus peb nram peb tsheej. Muaj zog hauv. Raug ib kub.